Se rito ra Xikwembu ri ku ri voni. Loko ri voninga a ri vekiwi, ri vekiwa ehansi ka xihungu, ri kukumekiwa. Ri fanele ri va endhawini laha ri nga kota ku voningela vanhu hinkwavo. Loko mi veka yindlu yi fanele yi basa, ku voninga ku va kahle. Se na hina Rito ra Xikwembu ra hi hlohlotela ku hi voningisa sweswo hi tlhela hi lunghisa sweswo eka misava leyi ku va ta kota ku vona matimba ya Xikwembu. Va ta kota ku vona matimba ya Tata wa hina la nga le matilweni, Xikwembu lexi khongeriwaka hi mina na n'wina. A swo helela kwalano ntsena, mi papila n'wina. La mi fambaka kona mi fanele mi hlayeka. La mi tshamaka kona mi fanele mi hlayeka. Vana ni papila leri hlayekaka. Hi ndlela yin'wani mi ri yini mfundhisi Mashava? Hanyani vutomi byo khenseka. Vutomi bya n'wina byi fanele byi khenseka ku loyi i ximanimani, u suka kwihi, wa ka mani, u hanya njhani. A byi khenseki. Hi nga fiki laha hi nga swi twisisiki ku munhu loyi i munhu wa njhani. Vutomi bya n'wina byi fanele byi khenseka. Va byeleni va lava nga le kulenyana na n'wina ku vutomi bya n'wina byi fanele byi tirhiseka, byi fanele byi landzeleriseka. Aleluya! Vutomi bya n'wina byi fanele byi landzeleriseka. Na Yesu hi yexe loko hi langusa bya landzeleriseka vutomi bya yena, hi tlhela hi ya hi ya kuma na laha a humaka kona. Na n'wina vutomi bya n'wina byi fanele byi tirhiseka. Amen. A byi khenseki. Hi ndlela yin'wanyana mi nga hanyi mi tumbele mi nga lavi ku mi vonakala ku mi n'wana wa Xikwembu. Swi fanele swi khenseka swi swa mina. Swi fanele swi landzeleriseka. Ku lava i kokwani ximanimani, i mhani ximanimani, i papa ximanimani, i muntshwa wa le kwihi ku nghena a kerekeni leyi. Swi fanele swi landzeleriseka. Se mina na n'wina hi mapapila. Papila leri ri nga nyangeriwi. Loko hi ri ku fambeni, hi fanele hi hlayeka. Ri fanele ri hlayeka papila leri. Ende mahungu lawa va ma hlayaka va fanele va kuma mahungu lamanene. A hi swi lavi tiko kumbe lava nga khongeriki va ku ka ha ri hava vantshwa, ha vantshwa va masiku lawa, ha ka ha ri hava vantshwa. Va fanele va swi tiva ku vantshwa va ha ri kona. Hikuva vantshwa va ri karhi va hlayeka, va fanele va swi tiva ku vatswari va matimba va mhani na va papa va ku tinyiketela na ku tshembeka na vakokwani va ku tinyiketela na ku tshembeka va ha ri kona hikuva hi na mapapila lama hlayekaka. A hi hlayekeni. Amen. A hi hlayekeni. Mi nga vi probleme laha ka working group. Loko mi fika va ku eh, a ku na borha namuntlha. Hi fanele hi hlayeka. Swilo hinkwaswo kota ku tshamiseka. Xivono xi tsariwa hi marito lamakulukumba. Ku na lava va hlayaka, va hlaya hi ku tsutsuma. Na loko swo teka nkarhi swi ta humelela. A hi hlayekeni. Hosi a yi mi pfune yi mi katekisa. Hambi mi nga vulangi, a va swi voni ku n'wina i n'wana wa Xikwembu. Mi nga zangi mi ti introduce, mi nga zangi mi vulavula swo tala, va fanele va swi twa ku loyi i n'wana wa Xikwembu. Petro u zame ku lava ku tumbela. A zama ku lava ku titumbeta eka position ya yena leyi a ri ka yona ya ku va mudyondzisiwa. Loko va khome Yesu na yena a ri kona, Petro yi ri a fika kun'wana a sungula ku orha ndzilo hi ku a ku ri karhi ku titimela. But vulavulelo ra yena na endlelo ra yena va swi vona ku loyi u fambafamba na Yesu. Va ku na wena u wun'wana wa wa vona. A ku no, a ni n'wi tivi. Va ku mara u vulavula ku fana na yena. U vulavula ku fana na yena, maendlelo ma wena exactly u fana na yena. A lava ku zama ku titumbeta. Mo ni ku eka munhu, hambi mo lava ku zama ku titumbeta, swi ta vonaka ku n'wina mi n'wana wa Xikwembu. Ha swi ta vonaka. Swi ta vonaka. A mi se tshama mi va vona va vona bolo. Loko ma mi vona bolo mi tele kumbe kaye. Un'wana a nga lavi ku vula ku fevha team yihi, mi nga vileli mi ta n'wi vona. Mi mi nga ze mi va na problem na yena. Loko mi tshame mi ku mi vona TV mi ku mi vona bolo, mi ta n'wi vona loko ya yena yi lava ku kora mi ta wa ka ku hi nhloko wa ka ku hi so. Vetani mi swi tiva ku loyi u fevha ka yena kumbe u fevha team. Mi ta n'wi tiva ku loyi u wela ka team yihi hambi a nga lavi ku vula swi nge endleki. Hambi o tikhoma, loko o hupa loyi a fanele a kora, u ta twa ku ixi, mi ku yini ku ha hi nchumu, mi ku ha u khumbekile. Se swi tiveni ku hambi o lava ku titumbeta, a ha ha tumbeteki. Va zamile ku tumbeta Muxe ku ringana tin'hweti tinharhu, a zama ku tumbetiwa hala na hala, va za va swi vona ku a se a nga ha tumbeteki kwini loyi. Se wa huma, a ha ha swi koti. Kasi ku n'wi humesa ka yena swi ya endla ku a ya khumbiwa hi n'wana wa Faro. Hi leswiya, kasi u ya ku hlayisekeni, a kota ku kula a kuma na training, a tlhela a ya kutsula vana va Israyele kwalaya Egipta emavokweni ya yena Faro. A nga swi tivi ku u kurisa munhu loyi a nga ta tlhela a vuya a ta kutsula Vaisrayele. Se Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Hlayisani position ya n'wina. Hi nga fani na Vasti loyi a tekiwe hi hosi. Hosi yi endla ntlangu wukulukumba, yi endla phati a ni tivi phati ya kona yo xini, hi ku phati leyi a lava na ku kombisa nsati wa yena eka vanhu ku ni teki nsati wo saseka ni na nsati wa kahle. Phati ya kona yi teka masiku yo tala swinene ku dyiwa ku oxiwa hinkwaswo ivi ku fika siku Nsati a fane a vitaniwa a ta, he ku fane ku ta queen, ku fane ku ta nsati wa hosi, na tiko ri ta n'wi vona. Hosi leyi yi rhambi na vanghana, ku tele swi tshamisekile. Loko va tsundzukani, Vhasti a ri ka position ya ku va a ri nsati wa hosi. Mara loko se va ya va ya n'wi vitana, twanani Vasti ku ri a luza position ya yena hi ku vulavula ku, Fambani mi ya n'wi byela hosi ku a ni swi lavi. Nkarhi wolowo ku dlayiwe tihomu, ku na phati yikulukumba ene a yi tekangi siku rin'we phati leyi, yi teke masiku mo tala yi sungurile ku prepare-riwa siku nkulu mara already phati yi sungurile, a ku a ni swi lavi ku ta. Loko se swi ya fika etindleveni ta hosi, hosi yi hela matimba. Vatsundzuxi va hosi va ku eka yona, Mhani wo fana na loyi u nga ha vi na yena, se u luza vukati kwalaho. Tilaveli un'wana la tikweni loyi u nga ta n'wi teka, hayi lowo ku poyila emahlweni ka vanhu, hi mhaka ya ku u ta dyondzisa na vavasati va hina ku va nga hi hloniphi makaya. Se a ku kumeki un'wana loyi a suka aka position. Why? Vasti u luza position ya yena. Munhu loko a ri ka position leyi a nga vekiwa hi Xikwembu a nga yi voni, u ta yi vona loko se a sungile ku ni suke ka position ya kahle. A mi yi voni. Loko a ri lahaya va ku swa lunghisiwa wa suka. Swi twala va ku no ku ta vitaniwa vanhwanyana hosi yi ta tilanghela nhwana loyi yi lavaka yena. Ene hakunene swi endleka. A ku ri na vo Mordekayi, a ri na nkulu wa yena a ri kona. Hosi yi hi pfuna yi hi katekisa. Amen. Estere a ri kona, na yena a byeriwa ku, Heyi, hambileswi u nga ri ku na vatswari nkulu wa mina, famba u ya folela na wena. Hosi se yi lava ku teka nsati, na un'wana a luza position ya yena, se na wena famba. Loko a ya na yena, na yena a tipotsopaisa a tisasekisa. Loko va ka va hundzahundza vanhwanyana, va ka va hundzahundza ku hosi yi langa. Hosi yo fika yi langha n'wana loyi a nga riki na vatswari. Ku langhiwa Estere. Aleluya. Wa langhiwa se. Ku va yena a ya ku a ya teka position ya ku va nsati wa hosi. Luya vukati se byi herile. Se ku ngheni un'wana. Mi nga luzi position. Mi nga luzi ndhawu ya n'wina yi tekele enhlokweni. Nuna yaloye mi nga n'wi khomiki kahle van'wana va hava. Vana va lava mi nga va khomiki kahle van'wana va hava. Ntirho wolowo u nga wu khomiki kahle un'wana u hava. U nga luzi position ya wena evuton'wini. Loko u kumi chance yi tirhisi. Vanhu vo tala loko va ri ka ti-position va luza ti-position ta vona, a va koti ku vona nkoka wa tona. Ene va tsandzeka na ku hlayela na mikateko leyi va nga na yona, a va yi koti. Va vona leswo vava ntsena, va vona leswo tika ntsena, mara mikateko swa tsandza ku yi hlayela. Mi nga luzi position ya n'wina. Position leyi Xikwembu xi nga mi veka ka yona, a xi mi vekangi hi xihoxo. Hosi a yi pfune yi katekisa. Amen. A xi mi vekangi hi xihoxo. Vanhu lava mi vonakaka va tirhaka mintirho ya le henhla leyi va nyikaka mali ya kahle namuntlha, fambani mi ya n'wi vutisa, mi ta n'wi twa ku u sukele kwihi. Mi ta, u ta mi byela ku a ni ri garden boy ku sunguleni. U sungule kwele hansi, kasi Xikwembu xo va ku n'wi dzuneteni. Kun'wana phela Xikwembu xo swi endla xi za xi mi connect-a na vanhu van'wana lava nga ta kota ku mi fikisa kun'wanyana. Xo swi endla hi vomu Xikwembu. Xikwembu xa connecta. Amen. Hosi a yi pfuni yi katekisa. Mi nga luzi position. Mi munyu wa misava. Mi rivoni ra misava n'wina. Mi papila ra misava. Voningani. Lungani. Hlayekani. Mi to vona swilo swi kota ku famba kahle hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. A hi sunguleni manyiki ya hina. A no dyondzisa ni ta chumayela rivilo hinkwaro. Mhaka yi kulukumba leyi a ni yi tisa i ku a hi rhungeni hi vonile hi tlhe hi va mapapila hi nga luzi ti-position ta hina hi kumeka hi ka ti-position ta hina hi to vona swilo swi kota ku famba kahle. Aleluya! Position ya le mi nga vekiwa hi Xikwembu mi nga yi tekeli hansi. Mi nga yi tekeli hansi. Xikwembu xi na xikongomelo, ene swa kahle swi ya ku endlekeni. Aleluya! Hi ku vula leswi Mufundhisi Mashava, loko ha ha ya ku khongeleni, i ku Vukreste bya n'wina endlani ku byi vonaka na le vanhwini. Vukreste bya n'wina byi fanele byi vonaka. Byi fanele byi vonaka hi ndlela liya ya ku munhu a mi tshemba na ku mi xerhela timhaka ta mbilu ya yena. Va nga mi xerhela timhaka ta mbilu ya vona n'wina na. Hi loyi munhu u hlangane na ku tikeriwa, u lava ku pfuneka, a nga ta ka n'wina na? A ta ku ni na problem leyi ni kombela ku pfuniwa. A xerha. Mi kuma ku a langutisa mi kuma ku a nga voni munhu. U fanele a vona Vakreste lava nga ta n'wi pfuna. Hi ku loko mi ya twa ku se u tisungile, mbilu ya n'wina yi ta vava. Mi kuma ku marito lawa n'wina a mi fanele mi n'wi byele wona a ku ri marito lawa a ta tshika na ntambu kumbe na ku nwa poyizeni a kota ku hanya. A hi voningeni, a hi lungheni, a hi hlayekeni, mi to vona swilo swi kota ku famba kahle. Hosi yi hi pfuna yi katekisa. Amen. Hosi a yi hi endle tintswalo, ripfumelo leri nga riki na mintirho ri file, swi lava hi acta swilo swi kota ku famba kahle. A hi khongeleni kwala hi nga kona ku Xikwembu ni pfuni ni lunga ni pfuni ni va rivoningo ni pfuni ni va papila lerinene eka nkarhi leyi ya munyama laha tiko ri nga funengetiwa hi munyama ni kombela ku ni ku tirhela swi vonaka. A hi khongeleni hinkwerhu ka hina kwala hi nga kona. A hi voni xin'wana hi ku Yesu. Xikwembu lexi hanyaka, wena la nga le henhla-henhla, wena la hi kotisaka u ri hi munyu wa misava, hi rivoningo ra misava, hi mapapila ya misava. Hi pfuni Papa tanihi kereke ya wena ya Mninginis Full Gospel, hi lunga, hi voninga, hi hlayeka, swilo swi kota ku famba kahle. Hosi ya matimba, ha ku khensa hikuva u hi vitanile hi mavito ya hina ku hi va kona endlwini ya wena ku ta ku tirhela dyambu ri nge se pela. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, vana na hina Xikwembu, hi pfuni hi matimba ya mati yo kwetsima. We pray Almighty God, ha lunga emakaya, ha voninga emakaya, ha voninga ne le tikweni hinkwako lomu hi fambaka kona, hi mapapila lama hlayekaka, hi matimba ya mati yo kwetsima. Na khongela sweswi hi vito ra Yesu Kreste, katekisa kereke ya wena, yi tele hi tintswalo, hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Aleluya. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa hi vito ra Yesu. Yimisa mavoko ni ya khongela na n'wina. Xikwembu xi ya ku mi pfuneni, xi ya ku mi endleni hi tintswalo. Xikwembu xa matimba na khongela hi lava vana va wena va va yimiseke mavoko, va horisi emavabyini, va endle hi tintswalo, hi matimba ma lo kwetsima. Na ku tshemba Xikwembu namuntlha ni mundzuku ni hilaha ku nga heriki, na ku tshemba na ku pfumela ku va horile, switlhavi hinkwaswo swi fambela kule. Hi matimba ya ma lo kwetsima ni alela mukhuhlwani wihi na wihi ehenhla ka mimiri ya vona. Wena Xikwembu, u Xikwembu xa nyama hinkwayo, wa swi kota, a wu tsandzeki, hi vito ra Yesu. Amen. A hi fanele na tiko hinkwerhu mi katekisa kereke hi vito ra Yesu. A no pfala, no lava ku katekisa kereke. Xikwembu xa mina, na khongela hi leyi nhlengeletano ya wena yi katekisi hi matimba ma lo kwetsima, u tlhela u va sirhelela, u va endla hi tintswalo hi matimba ma lo kwetsima, Xikwembu xa matimba hinkwawo. Na khongela, a nga kona la fanaka na wena. Lava fambaka kona va hlayiseka, lava fambaka kona va biyeleriwa, lava nghenaka kona va hlayiseka hi matimba ya ma lo kwetsima. Hi leyi kereke ya wena Xikwembu, yi pfuni Hosi, yi va munyu lowu lungaka, lowu nandzihisaka, va va rivoningo leri voningaka, va va papila leri hlayekaka. Hi matimba ma lo kwetsima, ha ku tshemba Xikwembu xa matimba hinkwawo. A nga kona la fanaka na wena. Hi matimba ma lo kwetsima, vana na vona va kotisi. Xikwembu, lava lavaka mintirho va nyiki mintirho, lava nge le xikolweni Xikwembu va pfuni va pasa va humelela, lava nge le ku akeni va nga na tiprojekti ta ku aka emakaya va pfuni va heta tiprojekti ta vona. Hi matimba ma lo kwetsima, Xikwembu ku navela ka timbilu ta vona a ku humeleli. Lava nge le ku vabyeriweni emakaya, Hosi, hi khongelela lava nge le ku vabyeni, lava nge le kusuhi na vona swinene, leswaku va pfuneka va hola. Hosi, u lulamile, u kwetsimile hi masiku ni minkarhi. Hlayisa kereke ya wena, yi endle hi tintswalo namuntlha ni ku lela ku heriki. Ni khongelela un'wana na un'wana leswaku a nga tshuki a luza position ya yena hi vito ra matimba ra Yesu Kreste hi xiyimo xa misava leyi lexi nga hangalaka misava hinkwayo. Pfuna kereke ya wena yi yima ka position, yi yima ndhawini laha u yi vekeke kona hi vito ra matimba ra Yesu. Ha ku tshemba Xikwembu xa le tilweni namuntlha ni mundzuku ni laha ku nga heriki. Amen. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Haleluya. Hi nga tshami hansi, hi lava ku ya khongela, hi nga zi hi tshama hansi. A hi tiseni sweswi akerekeni hi nga karhali. Amen. A hi vuyeni na vhiki leri taka. Hi ta hi ta dzunisa Xikwembu xa hina. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra Yesu. Amen. Hosi a yi mi pfuni. Mi nga rivali ku khongela loko mi tlela, mi nga rivali ku khongela na loko mi pfuka. Hosi a yi mi pfuni. Mi khongelela na vana kwala kaya. Xikhongelo xa n'wina xa tirha, xi na matimba swinene. Amen. A hi pfaleni mahlo ya hina ni ya pfala ku xikhongelo. Xikwembu xa matimba na khongela sweswi loko ha ha hangalaka hi makaya ku hambanahambana. Rito ra wena ri ri vonikwa emilengeni ya hina, a ku wena ntsena u pimaka magoza ma hina. Ha ku tshemba Xikwembu, a nga kona la fanaka na wena, u lulamile hi masiku ni minkarhi. Hi kotisi Jehovha wa mavandla hi vito ra Yesu. Ntsako wa moya a wu ngheni endzeni ka mimiri ya hina. Hi vito ra Yesu Kreste, a timbilwini ta hina ni le emiehleketweni. Ha khongela sweswi, hi pfuni ku hi kotisa ku hi katekisa ku ya emahlweni. Hosi, vana na un'wana na un'wana exikarhi ka hina, u n'wi endla hi tintswalo, hi vito ra Yesu Kreste ha ku tshemba. Amen. A hi fambeni hi ku rhula. A hi yimi hi xigurupani hi.